Hadin baka Odisha kalamat dakan namya kaj ke jinkun persya halayeng persya ya ke Mohammedan damar la North Goal kemilinti ke North East United banya rung sya ke playoff round hake jinkne rung sya ke semifinal. Ke Odisha keladep banya lekai da arpulai teli ke jing lekai kansa sa tangkawai ke jing lekai hake jing lekai ke bakado sya bar na layeng kata persya ya ke Jamshedpur. Kad baka North East United kepala dan lupa kerdan kebesan dalai po arpoin ki arpo arteli kijing lekai kasa sa arteli kijing lekai. Na pedang kini ki arteli kijing lekai ke North East kadan kam banyak kai lane job kawai na kini kijing kun. Popaj ke North East United kasa setang arteli kijing kun kata kan kun bersya ya ke Chennai FC ka light ring mentau benai. Kad baka kijing kun ke bakado de persya ya ke East Bengal Hashilong kata ke Pratering mentau benai. Kan North East United kan penting kena bahkan ya rung syaka playoff round jong ke semifinal kahaban job lane yakai kawai na kini kijing yukun. Kuman syukun kan mau kan North East United kadang poi tang hisen syaka semifinal ke Indian Super League bat kampat da poi wat tang hisen ro haka final jong ketika lumpung bahedo hapo ri India. Henry Shusho haba pai sya North East United wat menta ke semai kadon ya orang tep gol baken sai. Henry kadang bo ka ke jing wat tang ban ya rung sya ke playoff jang ke semifinal. Balada ka job ha ke playoff kan ya rung pat sya ke semifinal. Haba pai kendiat sya ke format ha ke Indian Super League ke klub ko bat akledo ke meja kan poin kan ya ra ya kata ke League Shield. Bat kan long ro ko job ya ke league. Henry klub obat akradan ke benukong bat ke bahar kini rung ro direct sya ke semifinal. Kad baki klub ke beban akradan ke balai haduk kerdan ke ban riu ki haban yakun yang bak ke playoff banyak kini ki arteli ki jaka banyak rung sya ke semifinal. Kad bak klub ke bejob bat ha ke jingkun final kan longkum ke Champions kan ya rung sya ke playoff ha ke AFC Champions League. Di perlok tang kini tat hadop ngilya kendo ke waipat ke video kublai shibona.